to, tapos gatas, nagkanta ka na. Sige daw, isa pa daw. Hindi ka tingin. Huwag lang. Ang aksyon, ang aksyon. Ang vibrato. Ang isa pang kanta na to, Read Your Bible. Vibrato. Isa pa daw. Ang vibrato hindi mo ginamit. Vibrato. Vibrato. Kanta. Kami apir. Jesus loves me again. Jesus loves me. Tapos gamitan ng vibrato. Jesus loves me. Grabe kagandang vibrato, Sadi. Vibrato. Jesus loves me kasi. Jesus loves me. Jesus. Vibrato. Vibrato. Sige pa. Yes. Vibrato. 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 Yes, Jesus loves Sapa. me. Yes. Vibrato. Ha? O sige, sige. I-jinjin lang. Nawala yung vibrato. Wala nang vibrato. Wala ka rin tigil. Live na siya. Wala po siya nga tigil. Live namin siya. Shout out, guys. Yung vibrato. Yes, Jesus loves me. Dali na. Yes. Ang takpan kay di lugod makikita si Jinjin na may vibrato. No, baka makita namin. Wala, di namin makita yung vibrato. Wala na. Di na. Pangalan nagigiwang-giwang. Tanggalin mo ang plato. Tanggalin mo na. Tapay pa si tatay, mainit. Init na si tatay. Yes, Jesus loves me. Dali, 1, 2, with 3, vibrato. go! Yes! Go! Ngayon, nagbilang na, uyam. Kanta. Yes! Yun na, Jenny Lishmaya.
Yes, Jesus loves me. Ikaw yan. Vibrato. Ay, yung vibrato mo. Ambot sa'yo mo, Jenny Lee. Yellow. Yes, Jesus loves me naman. Dali na. Isa na lang. Vibrato. No, takip. Hello, baby daw. Say hello po. Hello po. Nang Hana. Tapos yung cutie baby Jen sabi ni Mama Mai. Say hello. Hello, Hello. po, Mama Mai. Alin na. Wala na. Babay na. Nana. Wala na. Daw? Say, kanta ka, Dre. Tingkaharap mo ka. Yung vibrato. Okay mo sa'yo. Ito ka na ni. Yung vibrato mo, lakasan mo. Madilim? Yan, go. Go. Ay, ito, huwag pong pakalaman din. Dali, nakanta na kay Jesus. Dali na. Yung ganda ng vibrato, ah. Ice cream. Yes, Jesus loves me. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little He belong, they are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me. Isa pa. Yes, Jesus loves me. Asan vibrato mo? Yes, Jesus loves me. Me. Sige, me. Ay, sintonado. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. No, so. Nasaruan sa wakas. Yes, Jesus loves me. Enough na. Bye-bye po, Mama Mai, ang ninang Hana. God bless po. Walang magawa. Bye-bye. Finish.